Bueno ra e te iwi, kei te hoki atu tatou ki te Whare Pāremata ināianei ki te korero ki tēnei o ngā māngai o ngā kākāriki ki a Te Ānau Tuiono e taku tuakana Te Ānau mihi ana ki a koe, tēnā koe e hoa. Ah, tēnā koe Scotty, otirā tēnā koutou katoa. E hoa, te wehenga o Elizabeth Kerekere i te rōpū kākāriki i tohe ia ki ngā kaiārahi nei ki a Marama Davidson rāua ko James Shaw, hei tāna nō rāua te hē. I wehe ai ia, he takaroa nō rāua ki te whakaoti i te whakatewhatewhatanga mōna, otirā, e ai ki ngā kōrero tana whakaweti i ētahi atu, ka raru nui rānei koutou i tana wehenga? Ā, kua tau nā piropiro ki a mātou i tēnei wā tonu, kua tau te mauri. Ā, me mihi atu ki a Tākuta Elizabeth Kerekere Kātaka, kua oti tana wāhanga ki a mātou, hoi anō, e kaha mātou ki te hāngai ana ki nā kaupapa huhua o te wā. Nui nā kaupapa i mua o te aroaro i tēnei wā kei te whakaaro ake ki ō tātou whānau ki Tāmaki Makaurau, ki tēnei hekona tonu, otirā ō tātou nei whānau ki te Tai Tokerau. Nō reira, ā, e kaha mātou ki te hāngai atu ki nā āhuatanga o nā pōraru o te āhuarangi, otirā ō whānau, ō tātou nei whānau noho pōhara nei, ā, ki roto i nā horopaki o te wā. Mm, mm. Engari kia hoki ake tāua ki a, ki a Elizabeth Kerekere i te tuarima o Apereira, ka tuku karere a Kerekere ki ētahi mema o te rōpū, me te mea nei kāre te karere nei i ū ki ngā uara o te rōpū kākāriki. He aha ngā kōrero i roto i taua karere i tū ai ō koutou pihi? Ā, i kōrero kētia e Mārama rāua ko James ki tēnei o nā kaupapa, nā reira, kāre he kōrero tāku ki te tāpiri atu, ā, ki tērā. Hoi anō, me kaha ā mātou, otirā tātou katoa tēnei whare, ā, ki te hāngai atu ki nā kaupapa huhua o te wā, Me, me, i te me, ahakoa nā aupiki me nā aupiki, aupiki me nā auheke o tēnei wāhi ki a tātou katoa, ā, ko te mea nui me kaha tā ki te hāngai atu ki nā kaupapa huhua te wā, ā, nā āhuatanga ki Tāmaki otirā te Nōta, ā, me ērā atu o nā kaupapa puta nō te motu. Mm. Te whakapae ūtaina ki runga i a ia, ki runga i a Elizabeth Kerekere, he whakaweti. Nā, kāre i, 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 i kī ana ia, e pūmau ana ia ki tana kōrero, e, e kaha ana tana kī. Kāre i whakaweti i tētahi atu, kāre i whakaweti i ētahi atu o te rōpū. Ki ō whakaaro, he, he kaiwhakaweti tangata a Tākuta Elizabeth Kerekere, ehara kau rānei? Ko tērā te take mō te tukanga i tīmatahia ki roto i te, i te paremata nei nō tō mātou nei pāti, kia mōhio mai he aha, he aha kei te tika, he aha kei te hē. Hoi anō, i rihaina ia i tērā wiki, nō reira kua aukati tērā tukanga, ā, hoi anō me mihi atu kia, ki te hunga katoa i haramai ki te kōrero anō ki a mātou, ā, hoi, kua oti tōna wāhanga ki a mātou, me mihi atu ki a ia me ōna pūkenga katoa, ā, hoi, kei te haere tonu nā mahi, me kaha tātou katoa ki roto i te whare nei, Ki te mahi nā mahi, e hihi ana ō tātou nei whānau Māori te mahi ki roto i te whare paremata nei. E te Parata, e rongo ana au i te reo o tō wairua e kī mai ana ki a au, Te Manahau, me mutu ō pātai mō Elizabeth Kerekere. Koke, pātaihia he pātai mō tētahi atu kaupapa. Nō reira, anei, te tahua pūtea, te tahua pūtea 2023. 300 miriona tāra ki te New Zealand Green Investment Limited, arā, kia heke iho ai te nui o te kino e rere ana i tēnei whenua ki te rangi, ki te āhuarangi, ki hea ake rānei. Ka pēhea nei te whakapau i taua 300 miriona tāra? Ka pau tērā 300 miriona tāra ki hea, ki te aha, ki a wai rānei? He aha ō whakautu? Ā, ko tērā te mahi me mahi nei tātou ki roto i ngā āhuatanga o te wā. Kei te noho tātou ki roto i te horopaki anō o ngā pōraru āhuarangi. Ā, nā, nā ēnei momo pūtea ka āhei tātou te, te hoko ngā papa hiko kōmaru nei, solar panels, tērā atu ngā mahi, āwhina i ō tātou nei whānau te, te whakawhiti atu ki ētahi atu waka hiko nei. Ā, i te mea kei te noho tātou ki roto i ngā āhuatanga o te, nā, nā pōraru o te āhuarangi, me kaha tātou, ā, ki te whanakehia i nā, nā waeture ki roto i nā kaunihera, ā, otirā ki nā, nā ture, ā, ki roto i tēnei whare paremata anō hoki. Nō reira, ā, e pai ana tēnei puti i te mea ki te āwhina i tērā āhuatanga, ā, i te mea, ā, me pērā anō tātou. Mm, mm. E hoa, kua tata pau te wā ki a tāua, he wā poto noa iho e toe ana, engari kaupapa nui anō hei kōrerotanga māu i mua i te whakakapinga o tā tāua kōrero. Ā, ko te mea nui, ā, ahakoa nā aupiki me nā auheke o tēnei wāhi, ā, mēnā i aro ō tātou nei whānau ki te question time i tēnei, ā, i tēnei rā kua kitea, i tērā o nā āhuatanga hoi, ko te mea nui he pōti, he tau pōtitanga tēnei, me kaha tātou ki te whakaaro ake ki te piringa o te tangata ki te whenua, i te mea kua tangata, ka tangata whenua tātou ki roto i nā āhuatanga o tēnei tau pōtitanga, nō reira kia kaha tātou. Tēnā koe, Te Anau. Ahakoa ngā uauatanga o tēnā whare me tēnā mahi, kei tō kanohi tonu tēnā menemene ataahua e menemene mai ana ki a mātou. Heoi anō, e mihi ana, mihi ana ki a koe, te rangatira Te Anau, tēnā koe. Kia ora rā.